Это Башах Сизнаднас Насл? Имени. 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 Фамилия нас? Габой. Угу. Сисхачинджио Доданас? Вот изучи. Насл Тарахта? Без Аша... Мен Догдам Узенчетни. Не дергляр Догда. Ашар Джамин улицасыды. Ашар Джами. Ашар Мали. Ашар Мали деда. Озин чекне. Анда Карбабама, рахметли Карбабама, бабама, епсе анда доғғандар олар. Мен анда доғғандым. Аннан сон, мен анда доғғансон, сон уяна көчкендік вот бабаңларым, Карбабаңларым байыр олар деген ерде. Анда біз жақтырски елдерге бабамларын раз кулачет еткенде. Анда көчкендік. Сон айтырдылар мына қаршыда байырлар отыр деп. Ну, мен жаштым, білмеймін. Сіздің бабаңыздың аты қандай? Сейіт Желі. Сейіт Желі. Габой. Габой, да. О, Ауста. Ауста. Кім жалшырды? Бақчада, он был садоводом хорошим. Мичуринкебе, они вот у него были эти... скрещивал, он был, он три раза был. Йо, айтын сой кетелінде. Он уч кере Москва варганды, сельскохозяйственный выставкаға бабам, рамитли бабам. Передали к хозяйству, как это, нас делали. Колхозник. Колхозник он настоящий был. Колхоз, хороший. О заман колхоз имени Ильича Эдулар Чалышхан. Он уже был. Балабан колхозы. Балабан, бутюн она... Корбекай, Алушта, Эпси Бригерди, он да бус, бутни Корбекай, Гекитнеджи, Бахчалхлады. Бахчалхларга, бабам гектарларнин, он да чалшырды. Алма, Арнут, не тердлер, скрещивали и выращивали эти сады, вот, новые сорта, как Мичурин был. О, Джинкте, Штракерты, йо? Джинкте. Джинкте, конечно, он Джинкте алдылар, сон пленге чушты у Харасу базарда. Пленге түшті, бірден, сон бірден неткенде, о пленнен қачты, Алыштаға келді. Вот абле аяқлары шүшкенде совсем кегенде. Вот как раз біз отырады байырфларын, азбарларына, төте фенялар, біз, менуларын бірден еді, бабамларын чүт денелер, главный бухгалтерлері. Оларын мен ұнұттым. А так вот, көзім огіне келей о заман. 42-ші сенесі өпленінен қатышты, 2 ай елден шықмады. Сон, уже, біз 5 бала дейді, балаларын бақытырмақ керекті. Сіз қафетіп тұрыңыз, мен қызыма керекім. Яқшы. Сіз қафетіп тұрыңыз. Сон, неткен сон, уже 5 балам бақмақ керек, шыққанды сон еді. Сон барып регистрация олды. Аннан сон, оны, видимо, не, как добровольцы язмаға керекті оны, язылмайып, барды үшке неге кірді. Пожарная охрана. Анда о бір ай чалышмады пожарная охранаға, аннан сразу оны геже кемеді. О, келіп айта екен анама. Нахе, мен үшім ғалба ярамай. Полицаға чағырылар постоянны деп, келіп анама айтырды. Но, біз ханнан білейік, о заман екі айым, бір айым чалышмады, қалып қападылар, полицадылар. Сон, қапаған сон, 9 күннен сон аттылар оларын. Бабаңызын? Бабам. 9 күн кетішті, олар 40 адам атылды, вот, а у Ялта Юлна Варда, бірдене памятник Ялтаға кеткенде, там балабан памятник бар Ялта Юлна. А что у ерде атылғанды бабамнар? Мен қачкере барып оқыдым, фамилиялары йоқтыр. Ну, башқаларынки бар, бір қазақлар епсі. Бізім қалқылардан йоқ. Онда... А не үшін атылды? Не япты? А он, оказывается, партизанларнен нелері бар екен, подпольщик екен о. А біздің хабарымыз жоқ еді. Вот.
сонна, білмейм, әбілі бір кітапчық бар, ол кітапчықтан оқыған дейді. Олар қачадан білмем, подпольный оған да, вот их выдали, в общем. 40 адам олар атылды. Олардың арасында дан кімін білесіз? Нелер барды. Были греки, татары, ну я не знаю, башқа татарларын білмейм балам. Вот, уларын фамилияларын да білмейм, о атылған. Потому что а кім атты? 8 яшна. Немселер? Добровольцелер. Кім білей, кім олғанны бабамы? Немсе кеді балам, олар ханнан білей кімді олар. Бізім бүтін фалисада татарлар чалышырды. А бұл ғжикапаз ярдым әтмеді сізге? Ана ғжикапаз еттірді да бабам аттырды. ғжикапаз аттырды да балам. О, бізге сой деген, раметлі қартанам, қарбабам өлгенде, раметлі қартанам, оны ағасы ма, білмейм, қардашы ма, раметлі қартанам алған. ғжикапаз. Мен о заман ёқтым да аны. Сон о, ғжик смайыл деге екенлер. ғжик смайыл сон қартанам нен да, қызынен да яшаған. У заман уже расколачивай толған сон, мына мен вас фибрдане не хатшалам оған шығы Румынияда. Он да уже менен хатшашына бүйік вас фи деген, ол вас фи. Унем сен күнне, у балан хартанам, мен алам ольген сон, у балан хатшалам бақты. Емне алам өлген сон, хатшалам бақты, доған сон ұбаланы. 13 яшына келген сон, ғжикапаз келіп, үште, о, деді, мен торным деп, торным, или племянегім деп, алды ұбаланы бізден. Ана бабам чоқ айтырды. ғжикапаз ұбаланы алажақ, мен хатшалам өстірді, қаннан келді о ғжикапаз, білмей, вапши жоқты, алыштаға. Немсен күнне келіп шықты. Вот. Олар еттірді, наверное, білмейм. А сонны оқыдық сон бабам, что подпольщик чалышқан. А вот бабан, сейджерінің бабасы насыл арды? Оны Мұстафа еді. Мұстафа. Ажыға бой Мұстафа екен, қар бабам, рәметлі қар бабам. О, 19 сенесім, 18 сенесім өлген. О, еккере ажылікке барды. Қар бабам онда айтырды. А бабаңыз қачыншы ел оғды? Бабам доғды или алтыншы елі. Бабам алтыншы елді. Алтыншы елді. Бабам. Вот бұл қар бабаңы ақында не айтып? Орысында өлі бағлары бар да? Ашар Мали янды. Ашар Малиді. Қар бабам раскулачуыт еткен сон өлді. Балалары қатшалам қалды, қатшаламды жақтырскейлерге, емін алам 30-32 сенесі емін алам өлген сон, өлген сон мен адым қойғанна. Яна сон бір оғылы дан барды, Мемет Емжен барды, о да женкте Ленинград қайып олды. Даже адресі да бар менде, не ерді өлген. Без вести пропал, а потом бізге не келді. Что он похоронен в Ленинградской области, в каком-то районе там. Бабам Хардаши Меметенчи. Вот, у Хадар Хадырдық, да сон келді уже. На чинг биткен сон Хадырдық. Башта келді, без вести пропал, а потом пришло письмо, что он погиб. А ты нас он? Мемет. Мемет? Габой? Габой Мемет. Дженгте? Дженгте хайп олды, да, дженгте. Анда. А хартананыз нады баба тарафтан? Баба тарафтан Айше еді. А фамилияны білмейсіз? Ода Габой кетерді. Габой Айше еді. А қыз фамилиясын білмейм балам. Қыз фамилиясын білмейм. Ананызың ады? Анам Нахие. Нахие. Нахие? Нахие. Оның фамилиясы Эмир Асанова еді, анам фамилиясы. Эмир Асанова. О, Алыштаулы? Алыштаулы. Алыштаға жоқты. О, да, анда яшарды. Дайым өлді, мына Ферганада. Олар үш балады, өксіз қалғанлар. Анам, дайым,
И бардангедан нем барди тизем. Улар оксус халап вот губернанты или как вот были, да, они росли там. Сон Амадайн мен джинкте и Финляндия джинкинде и джинк биткен сон келді. 44 сенесі бүгін келді, ярын бізім уже алып көверділер, онда бара бар. Біз руки, елі йоқты, біз бүтін ранены. 100 яшына яшады Ферганаға өлді. Ананыз кім чалышырды? Анам просто домохозяйка она была. Хач бала едіңіз ана бабада? Беш бала дек. Бабалары нас? Бүйік аптем Анфет. Ағам Эсат, Анфеден сон, Эсаттан сон мен, меннен сон Ава, Авадан сон Рустем. Үшін біз үш қалдық, Ава, Рустем, мен қалдық. Ей, бала, мен егер мана аннан наз көчір білер, анда тікаран алыштан мен 73 сенесі Алыштаға келдім, танымадым Алыштан. Сон ұшы башладым, 10 яшынадым аннан шыққанда. Абу Ифақ оғылымнен, Ленинградтаке оғылымнен барғанды 72 сенесі. Алыштаға түштім, танымайым. Сон ұшы бір кеде ятып, сабақ тұрдым, балан елімнен алдым да. Доғыры кеттім, бір ерлерін долам, әтпісін білдім. Сразу юрген ерлерімізден садикке барғаным даже білейм. Бабам. Сіз білмейсіз Алушта не үшін қойды орадын? А, білмейм. Қач мәле білесіз Алуштада? Алуштада вот сырт мәле барды. Поповка дерділер. И юғары жаны мәлесі, и ашары жаны мәлесін білейм. Сіз ашары мәле? Ашары мәле. Адамларын білесіз? Қоншылары? Дайымлар барды, ана сон Джемилевлар отырды. Йо, айтыңыз адыларын, дайым насыл ады он? Дайым... Коншулар, айтыңыз, Аша Мали. Аша Мали. Кімін білесіз? Дайым Афузовларды. Ана сон Чумай... Йо, айтыңыз, Афузов ады насыл? Яя. Афузов Яя. Анан оны несі, қайнатасы... Билялов. Билялов, адын білмейм, қайнатасын. Билялов. Он был Костоправ. Чомайлар дерділі. Лағабы Чомайды оны. Адын білмейм. Анын сон, о, Джемилевлар, вот эти, білесіз ма Джемилевларын мында, ифталар. Олар отырдылер. Анын сон, ашары Джамбиде нелер, Халитлер фамилиялары не еді? Сейчас. Фамилияларын ұмыттында. Біз оларын әбілеті біне құрадек. Лячин айшы. Лячин, вот. Лячинлер. Біз оларынен қоншыдік. Уже немсен күніне бізім андан у тарафтан ау қарбабанар отырған ерден уже близко было к лесу, көрбеклиге яқынды, аннан бізім көчірділер бұл мәлеге. Насыл мәлеге? Бұнда. Гене ашар мәледі, но бізім жақтырскейлер вергенділерім или нанимали, я не знаю, вот это точно. Буджуров Асан. Буджуров, Буджуровлар да, уларын да. Яхшы білейм, Буджуровларын білейм. Вот Лячинлерін, Лячинлер вообще бізнен барабар отырдык. Забой Сат, Нахия. Забой Сат, Нахия, олар бізімдер, ағамнар. Вот. Бекірбай. Бекірбайлар, Бекірбайлар, білесін балам, назольды у адам. Балапан адам дейін. Абдеп. Абы қадар шықпыр елчікшіне 6 жан дейді біз көчіріп кетіргенде Өзбекистанға. Абы бір көшеде Бекірбайларды. Қызы да өлді ашылықтан. Бабасы Бекірбай өлді. Қарысы өлді. И қаранет не көмі бұлы. Қанда бұл? Өзбекистанда.
Абли бреев чекчиней алты жан. Бегават да? Йох, біз Самарканға түшкендік Бұлыңғырға. А, сіз Бұлыңғырда яшадық? Бұлыңғырда яшадық, анда 7 сынып бітірдім. А мен, білесіз менің Мұхартанан, Мұрвет? Наверно, білейім балам. Қожасы Ателла парикмахер. Да, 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 да. Баиров Талят. Да, а ну они в районе, в самом жили. Вот, Бұлыңғыр нужнее, а мы без совхозна яшадық. А, да, вот, вот, вот. Исмаил теперь, Керимов бар да? Вот мен оларын, вот, бұле вот, білейм, лафтан білейм. Егер көрген олсам, қай. Фотографияларын көрсен, бекім, данда чоқ айтырдым, но ұнуттым балам. Мен анда 7 сыны бетірдім. Но біз Бұлыңғырға жүріп бардық, жүріп келердік, 2 километр айдым, 3 километр айдым станциядан. Вот. Сіз өзіңіз насыл специальность сізде? Какой специальность? 7 сыны бітірдім, Самарканға оқыма айкете жектім, анам көвермеді. Анам вербовкаға түштік Ферганаға, вербовка етті анам, и стройка анас чалыштым. Бүтін и штукатор олдым, и грузчик, и вагон выгружать еттім. Аннан сон біз Фергананың өзіне көшіп келді, Кергили деген ерде, ау заводылар, нефтезавод, азотный, ана сон, не, кожзавод, епсі ұсасқылар. Ой, аннан көшіп анда келдік. Вот, аннан сон мен балам наз олды, бірден қайтып кеттім Бұлыңғырға. Сон анамнар кетті Бегаватқа, мен ене Ферганаға келдім. Уже үшінші баламнен өткенде 8 сыныфын бітірдім. Почта кірдім чалышмаға, 8 сыныф бітірдім, чтобы повысить квалификацию. 8 сыныфын бітірген сон оператор олдым, оператордан помощник начальник, потом начальником. Вот, он, вот изучил чалыштым. Фергана Киргилиде почта, начальник отделения. Вот тебе безграмотность. А еще беременная юрердым, юклю юрердым да. А да, неден Киргилиден Ферганага училище бітірдім. Бриллок училище, чтобы стать начальником. А ходжаны с кем? Ходжам Абдураимов Эннан. Он просто рабочий, нет. О, мына басшаса, Хатырша сарай көйінен Белогорский район. Насыл ауштан хатырлайсыз? Не ақында қалды, не ана бабаңыз айтырды? Не, мен өзім білейм. Нас бабам садикке алып барды бізім қыз қардашымен. Садикте білесің, мен яхшы білейм, біз садикке барадық. О, чалышты хирург, онколог. Фамилиясын, вот фой, фамилиясын, там, постоянно ақылмады. О, баланен, о, онкологнен біз садикке барадық балан. Оны білейм. Аннан сон, мектепке барадым, немсен күнне бірінші сыныфқа барадым. Бабам атылған сон. Анда бірінші сыныққа абле қойма чәрен жоқ дейлерің абле, абле отырды. Етіміз мына біле, абле сыныққа. Елің абле еттің, еліңе линейка. 110 кере линейка ашадым дейлерім сенен. Вот линейка билет. Шикаран қыбырдар. А ожаңыз кем айт? Ожаң білмейм балам, білмейм вообще. Ақылыма жоқ. Ақылма жоқ. Ақылма бар білесің, только нас собрание олғанды білмейм. Екі дәне полицейский келді револьверлерінен. Бүтін мектеп балалары ағам мектепке қачыншы сыныфқа, дөртінші сыныфқа барды. Не апқан білмейм, құлығандық апқан. Сон ақылма бар, мына отырдым да. Оны шағырып, бір да баландан шағырып, ағама деді, ау, не, полиция, деді, сен білейсің, деді, аяғың қарпыз қабығының үстінесің, деді.
баба матолган сон уже айтканды. Шикарында амбыр ши япсан, вообще, анам эр автовары деп подписке, чтобы не отлучались никуда. На подпись ходила, как заложница была. Заложник, в общем, вся семья была заложена. А мы не мысли отступать от кинде, близко знал, то нам эпми знал, а сыртмалеге дегіл, Поповка мәлесіне бір подвалар қал кетіп сақылады. А там, знаешь, у подвалар, кин подвалары де, уже немсе қачқан вақытта, біз әбле ақылма білесін не бар. Неден денізден снарядлар, мыннан катюшалар, біз қачқан вақытта. Аннан нелер партизаннар, вот в этом мы бежали в это, в подвалларға, вот это очень даже ахылма. Балдыр Ибраин, баласы шағасы алты баланен атылды, оны да білейін, аттылар. Анам даже оны ау, я ж бала жығналы жақты. Бабам атылған соны балан, анам как раз оларын атыма алып кеткенде көрген. Да, он ау баланы істеген. Полициялардан беріңіз ал баланы алайым деп. Өзіміз беш бала, бабасыз. О бала шығында алажақ екен. Да? Сіз көрдіңіз насыл оғарын атты ба? Анам айтырды. А мен көрдім білесің, бабам атылған күні. Біз анама кім білмем, саат 4-те келіп айттылар. Бұ кеше аттылар деп. Сон анам... Мені, ава қарташым мұнашым, неге отырды, қасына бәрдесіке. Елінен, екіміздің елінен алып, оны бек ақылыма. Да күттік полицаға. А сен ауышта білесің, полица қандайды? Аблихаре, аблихаршыға, жәмеден ұзақ текел. Анда күттік, ама анда уже қарылар, нелер отырып, ағылашырдылер. Анам барды қапып денжереге да, сұрады, да айттылар, алып кеттілер оларын деген сон, анам ой ерде иқылып қалды, ел үшіне. Хаведен шықты, бірдәне әбіле, құсақлы, бізім татар, бұ чөплік напай берді, алыңыз бұн берді, деп, аяғын тепкені, вот уақылма, аяғын тепті. Кем? Анамы. Кем? Анам иқылып қалды, я білмейм да. Білмейім, бізім татарлардан, бұ чөплік напай берді, деді, алыңыз бұл берден, деді. А біз ұжы анам яңына ақлап отырдық. Ама кім көтерді анам, сон тұрғыстылар, евге ақлап-ақлап келдік, ұжы евде тұл адамлар, деді. Ана сон қоншымыз Алиев, Үсейінер отырды, қоншымыз. Вот ләчінер, ләчінерін төпесіне оларды. О Алиевлерінің янына біз отырдық. Алиев Али Сағдан. Сағдыр от. Да ты что? Да, я шайыз. Седьмая Горбаница. А берді? А Алиев Усин, жәңкіштіракшысы Ангринде кетшінді. Да. Алиев Асан, Алиев Яғя, Алиев Осман. Мұстафалары барды даны. Алиев. Мұстафа білмейді. Алиев Мұстафа кем? А? Ода оларын оғылы де. Асан, кім айт? Бекім мен адын ұмыттым. Алиев Али. Алиев Алиын білейім мен. Олар, ағамлар не яшылы де олар? 30-жы елі. Он живой, да? Ай. 95 яшында бар. Анифе Решитова. Каменкада я шая устала. Да. А потом, знаешь, там я полара устала, где без совхоза отроди полара. Ким? Айкун, айкун. Совхоза отроди, тохтарали, улар аустала дегеде. Оджосманларын білесің? Оджосмановлар, фамилияларын, эпсін білейм. Такор. А? Такор. Такорларын да, да. Ой, дайымнар сағылған олса, дайымнар эпсін білейді. Вот он прям все знал. Да, им да юз яшна ольде да фергана, да, юз яшна. Вот он, синский день келді, сразу
отечественный ялдылар. Бір елсіз, бір ері ранены. 100 яшына яшады балам. А Габой Яя бар? Габой Яя дегіл да о. Афузов Яя о. Он. Йо, сізде бар ма, шынды сойларыныз? Йох, мен білмейм. Габойля. Кім сан білмейм сойларымыздың? Өзіміздің мұна семьямыздан башқа. Даны барлар габойлар. Білмейм бар. Ханда бар. Ханда олар. Олар да бізге бір сой ойлар. Ну, значит, родня какая-то близко тоже есть, если... А Габой больше и не было. Вот Габой Мустафа, они жили в Бахчаларче Балабан, басняла Варекин Уларн, Су. Бутю на уштау баснядан Суалекин. Наслада басня. Басня это хую, или Балабан хую, бизм Бахчаларченекин, манамен докан. Аджгабуин Бахчаларчине. Даже вот есть присказка, бардане... Біз татар су алып кете екен челеклерінен төпеге. Сон бір қары чай өгіне, рус қарысы. Одан сон екен қаннан алыпын сон, где ты взял воду? Дұнай дереген, а, Аджгабойски на хую деген. Хую да бізге, колодец хую, ау қары башлаған құшырақламаға, нечін сөгін есін деп. Сон бірдан есін айтқан. Хую это колодец. Аджгабойский, Аджгабой дерглер. Анда озен кечердесіз. Озен. Ады білесіз? Озен адын білмейм балам. Озен балабан де, озен түлде. Чешме бар еді. У чешме яна анам бомба түбіне қалды. Оғлан қардашымнен. Та, абле екі чинар осы, екі чинар осы әрді чешмен ортасын. Чинар бұне дір? Чинар. Дерево чинар. Татарча не это рада. Урусча. Урусча чинар. А татарча? Татарча да чинар дердер. Ике чинар нарасна, вот, хую, не, чешме. У чешме ден бутын алушта су алырды. Чешме хуруса, бізім бақчадан алы екенлер, неден, вот, хуюдан, су. А у, это было как раз около речки. А шай чешмесін ады бар? Чешме дердлер, все. Анда язылар бар. Барды, арабша язылар барды. А мен 72-нчи сене кегенде дан турар деп дейт, каранчык. А сіз көрдіңіз, анда мезарлық бар еді? Да, мезарлық, бізім ба, о мезарлықтың ішіне балапан жерістеліклер осы ерді. Бізім, мен постоянно, о ер, а бұл тарафы мезарлық деп, о тарафы бізім бақчалар деп балам. Анда о көмілмезді уже, там онда шейітлер көмілген, балабан адамлар көмілген, нелері да башташлары барды. Анан сон немсен күнне, абле, о мезарлықтан тап ялы бойына ажы қадар не яптылар? Минное поле. Вот. Загородили, а у нене, тілінен. У тілінен. Загородитеклер у нелерін ішіне кетеді. Но біз у тілдерге бармаздик, а бірден от осерді, чешеклер у мезарлықтың ішіне. Мен ечкіміздің бақардым, немесең күнне бір ечкіміз барды. Бақшалар үшін ечкі бақмақ істеді. Анда кіріп, даже анам дерді, мезарлыққа кірмеңіз балам дерді. Но баладик та, біз все равно кірердік. Дүлбер башташлар барды. Анан сон, вот мана, дайымы, а бұл чомайларын... Чомай Осман? Чомай Османын атылған мезар барды анда ішіне. Көмгенділер. Оның қарысы да аңсағы де, от, кешінді де қабылай. Да. Емене. Ой, Исма, Исма қартаны. Нет. 95 яшында. Қарысы ек те оны. Османны ек те. Бар еді. Чомай Османның қарысы ек те. Бар еді. Бар еді. От. Вот, нечін мен білмейм. Екі ай версі ол. Нечін білмейм. Олар кілсеге атылған де, атқан ділерді, деңіз шығарды онда, анда кетіріп,
Ларн капсногни комдлер. Пемпе хартана билисиз? Билим, пемпе хартана. А ушта? Да. Пемпе хартана билим. Вот. О, сизин досту эт? Пемпе хартана билим. Абдулла Халилов. Сыновдашларын хатыргайсыз, я? Ничто билмейм сыновдашларым. Беки мен билидерлер, ама билмейм. Достларын. Достымыз жок деп алам. Аз бар түшүнүп отурдук, аша төпөмүзге полициялар отурду. Улардын фамилияларын да билмейм. А биз амфидердилер, а фамилияларын билмейм. Амфи курва амфидердилер. Амфи хары билесизм. Нелернин немцелер келерди, офицерлер. А биз онун төпөсүн ашасына биз отурдук. Алар экинчи этажга отурду. Биз ашары, биз мерденден чыгардылар эписи. А биз мазбар түшүнө, вот Усейнов Алин дейсиң да, алар менен биз мазбарын, биз отурган мазбар түшүн окоп барды. Окопта да пушка или зенитка в сторону не, моря. Да, у верти нелер біркун немселер там служили. А второй день вот два-три этих солдата у пушкан. А біз как раз мервенің түпіне әбілянам загородить етті, да у мервенің түпіне ечкичігімізін тұтардық. Бір ечкичігіміз барды, онымен бақтанам бізім. 5 литра сүт берді балам. Да бір күн Урумин солдатым, білмейм, анам үшін чик, мына көзім огнедір. Урумин солдаты ечкичігімізде шығажақ, алажақтым, не апажақты. Башлады тұрмашымаға да, анам пенжереден қақып башлады құшырақламаға она. Түшті сабақ офицерлері келіп анам айтты да, ау солдатқа бір көтек чекті алар үші. Прямо солдат ременінен башлады көтеклемеге, ода ақылыма. А вот курбани фиайты на сне япты? Он, білмей, мне апарды балам. Он бірші япмазды. Не трогала нас ничего, бірші чик япмазды. Ама бұ алилерінен біз біраз бар түшіне самолетлар кенде уларын ей үшіне кеп кроватлар түбіне сақланырдык. Сіз денізде ялдар деніз? Яш олғанда анам денізге барып, мен аяқларым дейтіштетерді. Немсен күнне йоқ бармады. До войны вот немножко помню. А Алыштан насыл ерлерін білесіз? Алыштан вот памятник. Анда памятник бар да, балабын памятник. Ол памятникке чапқалар дейді біз. Анда азизлер бар еді. Бізім азизлер бар еді анда. Азизлерге біз немсен күнне тап білесің қанда бар дейді көрбекілге. Бізім мен даже мына ақылма бар. Бірінші сынып қоқыр дейді. Сіздерділер стройнен да дуалар ерлап кетерді, қазызлерге алып кетерді. Вот, ода мен ақылма бар. Еккере барғанды қазызлерге. Ерлардық шыл жәннетін, ермақлары, оқыр алла дейір, дейір. Чықмыш ислам бүл-бүллері, оқыр алла дейір, дейір. Вот это вот. А бұл түркінені дуаны оқып, бізім азызлерге ал кетірділер балам, барғандым көрбек үлге. Мен бірінші келе бұл түркінің үште. Да? А розетка бар сізде? А вот-вот балам, вот. Мына, кетшер. Не хатырласыз бұл азизлерде, не япардыңыз оқуыне? Анда біз не япардык. Абли кірердік азизлер, абли бір нечігі барды, хобачығы. Анда ятырды, үстіне ешіл қапалы, и чырақ. И шевресі абли загорожены бұл прутьями, решетки. А у решеткаға байларды кипчіктілер. Эпсі абли арттан кірерділер, вот задым. И епшіклер байлардык. Вот уда қолма бар. У азырлерге барғанда күреш
күреш, ана сон нелер, аш пшырдылер. Ну, вот такой праздник как бы то был. Вот. Люди там много были. Ой, чохвардылер. А уж тогда бізде металист янда. Металистлер? Металистлерге, ну, мен баладым, металистлерін білейм. Ана сон рабочий уголок халардик, металистлерге вардик, ода ақылма бар. Ақылма бар. Ана сон анам... Мектеп қанда ерлешерді? Мектеп шекайым дерділер. Білесі қанда... Айтем саға... Поповка. Поповка тарафқа шекайым мектебі барды, балабан мектеп. Шекайым. А білмейм, шын тұрайым, тұрмайым балам. О қадар ебілер құрылған, дар тапмайым қанда оғанына. А вот барда не? Троллейбусны астановқан қаршына, ерде көмілген Османны білейм. А мезарлықлар, вот автобусный станция, остановка автобусная, там мезарлык тюлар дала, біз бүтін. Анда мезарлык ларды. А учинчи мезарлык білесіз ханды? Учинчи білмейм. Сыртмалы. Сыртмалы анда, анда татарлар йоқ, татар мезарлыгы йоқ, тетөтеге чүк мезарлыгы барды, ирус мезарлыгы. Мына мен яқында бардым, да шаштым. Евлер құрылған мезарлыкласыне балам. Джамилері тұры, нелерін, русларын, келселері ефатшық. Бұ тарапқа тікаран шық, көмілген ескі ер, қалған көмілген нер бар. А нелер йоқтыр, евлер құрылған, этажылар. Шаштым. Сіз білмесіз өзенлерін адыларын? Камазова өзені, Улы өзен, Темірчі өзені. Темірчі өзені, ну, адыларын өле... А уж там ерлерін адыларын білмесіз? Йоқ, білмейм. Пашанах мәлі? Білмейм. Стайды қыр? Өле, әпсі мәлілерін білейм. Скинлі қыр? Вот шыншықта ерсен білейм. Вот на памет глаз, а нелерін адыларын білмейм. Исар мәлі? Исар мәлі, вот адыларын. Хуле? Хуле. Хуле өтепеді. Хуле, тұрыйым хуле. Вот мен оны қач келе бардым, көрмедім. Ананыз не айтырды оларын ақынды? Білмейм. Ананыз не айтырды? Массал, түрку, бабаныз не? Бабам, рәметлі қартанам, өле вақыт айтырды. Ну, вот қар бабам, ана сон, мен бұдайымда чоқ айтырды. Оларын... Несі, бізім бақытшыларынен, әбілі бір абы мезарлықнен бізім бақытшыларының арасында арық бар екен, дерменлері барды. Қарбапым рәметлі қартанам да айтырды, абы дайымларының дерменлері бар екен өйерде. Онда шықшаз дорога жұбыт етіп. Аша? Ашарым әлеті, да. Вот. Абы мезарлықының несіне? Мезарлық мен бізім бақытша бір әбілі бірді, только әбілі бір арық балабан арық кетерді өзенге тарап. Өйерлері біз бүтін чүм сатшылғанды бұ тарапы. Бұ тарапы мезарлық де әбілі чүм, абы чүм нелің елің әнна да балабан дермені бар, су дермені бар екен. О дермені айтырды. Мен шыншы кварсам да даже вот білейм, не ерде олғанына. А вот аша джами йоқ еде олғақы? Аша джами мен олғанда йоқ те уже. Ну, фундамент бар еде? Йоқ, йоқ те. Айтырдылер джами бар деп, өшін аша джами дерділер. Мен немсен күнне йоқ те. Значит, олар рус вақытында нетілген ол, по-моему, йоққанынар. Шынды бар келді, білесіз, насыл чечек ашты Алушта? Алуштада чечеклер ақбардақ ашай, чеченелер ашай. Вот ақбардақ мана. Мен неден кетірдім? Ерлайым тұрсын. Ақбардақлар ашылды. Ақбардақлар ашылды. Тоқта, енді ұмыттым. Ақбардақлар бияздыр, оны білмеген аздыр.
Эндик сен сон балалар, кеген шенликли яздар. Ханды тхачан бун. О, там бигилди туркулер. Олар ачханды. Да, да. Осып чықты ағбардақ, Узып оны хохлабақ, Эндіктен сон балалар, Букет ясап балалар, Коксыңызге алдатақ, дәрділер. Ерларды көр. Ағбардақ чечене. А чечене ачыл, ачыл. Чечене сары ачай. Оларда мына мен чечениледе она йырламаз дик ақбардақ түркісін йырлар дик. Чечене түркісі да бар ама білмеймін балам, онда йырлардылар. Сары чечекілер білесіз? Тавшан. Тавшан чечек. Анан сон харга чечек дердилер вот. Насыл? Харга чечек. Абле. Харга? Харга чечек дердилер, да. Не, насыл? Баоси. Абли узун нечиги улы да, ода абли ақбардақ кебе мау өсерді. Харға чечек дердилер, біз оған харға чечек дердік. Чечене, харға чечек, не? Тавшан. Тавшан чечек. Вот чечене тавшан чечекке ошай тоже. Чечене, тавшан чечек, о топ-топ олы, сары. Топ-топ, сары. Примолы. Чечене да олы олы. Чечене крок. Да. Милявше. Милявше, мау, милявше. Ох, милявше, біздің бақшы чеба, абле милявше чеклер. Ой. Милявше, чечене, ақбардақ, их, да. Драндофула. Не, оны білмейм. Вот садикке барғанда, біз барадық садикке, бақшалар чечене, жерес тереклер түрне, ашарды мына чечене, таушан чечек, харға чечек и ақбардақ. Ама ақбардақлар башта чығарды. Абле... Хар түрлі. Харын түрінен дабілі ешіл япырат шығанен бияз шығарды. Насыл чай ішердіңіз? Асыл білмейм балам. Чай, мына білесің, қаннан жиярдық, чай ішердік біз. Өзен бойы сары чечекілер. Өзен бойы сары чечекілер өсерді да. Вот мына бұлардан, по-моему. Или это? Тавшан чечек. Тавшан, бұл тавшан чечек, да. Да. А не ичердіңіз чай? А чай надын білмейм балам. Дақ чай? Дақ чай, дағдан кетірдіңе, ама өзен четіне досерді чай. Ну-ка, өзен четіне бар чай? Ана сон, білесінім, өзен четіне не барды, нас, атай, от, бір от барды, абле сабын, сабынмен елгі барды, көмі клетку, абле... Етерді көзінге барып, ау, деп, қопардық ол ешілден да, иллеріміздің үйбардық, сабын кебі бұл көбірді. Ады насыл? Адын білмейім ба? Сабын чечек. Сабын білмейім ба? От мұнда бір тавшан хулақ бар ады, яда тавшан чечек. Тавшан чечектір, хулақ дегіл, тавшан чечек дерді. Дайым олса да епсін үшін шығарды. А шардыңыз не? Насы ғотыларын ашардыңыз? Лапата? Не ашардык от? Білесіз мі? Авалі... Лапата дейдім де бол. Атхулақ? Атхулақ. Атхулақ ашардык. Атхулақ, ама дан атхулақ. Ады бар. Е? Ады башқа білмейм. Атхулақ дердік и все. Бар шорбасы япады. Да, да. Нақыдар ашадық балам. Ау, бұнда неден кет... Мұнда кетірген сон біз постоянно оны ашардык. Да. Нелер сон... Адларын білесіз, ёқ? Адын білмейм. Адын білмейм, татарча адын білмейм. Тюльпан, ёқ, білмейсіз. Тюльпан, адын білмейм. Это мимоза. Мимозаға да не дерді? Ну, сіз білесіз ашалған. Базда. Бұл атхулақ бізді. Базда. Базда татар, да, татар же. Атхулақ дерді ке все. Базда. На не. На не ашардик, конечно. На не ашардик. Бабаныз не айтар делот. Насыл?
Бабам рамитли бабам башта пішкен крезін кетірді бізге. Башта пішкен крезін кетірді. Бабаны да карточка асыларды. Білесін башта назия парглер тереклерге не мердвен, а біле настоящий мердвенер білгіл да. А біле балабан не столб, как столб вот такой вот. Хырхаях? Хырхаях. Вот, а біле ашты у хырхаях варс не. Карточкасы варды. Не улду карточкасы білмейм. Рамитли бабам барда не карточкасы варды. О да кайп олды. Ама бабам пик ахылмадыр. Пик ахылмадыр. Адларын айтырды емишлерін? Емишлерін улашта не варды. Армут. Манашын мен мында кормейм у армутын. Ады. Неді армут. Хышылық армут деуыр. Жиярдылерді, абле нелер чіне төкіп, қыштап ішерді, сулы күзе елді атларынды бар. Адыларынды ұмыттым бағам. Зенжірме армұты барды. Зенжірме, ана сон, нұрсидан зәрділер, ана армұтын адын. Алмауырын? Йо, рингалот. Рингалот какой-то был, вот, вот это mm-hmm. тоже помню. Изюм нас. Изюм, изюм, чауш. Он, блин, чауш, варте, а нас он недавно. Ну, мускат надо, мускат тебе так. Хохол мускат, ладно, блин, мускат, Александровский, мускат, блин, а ладно. Озима бли нецем, а хома епси пши. А так сразу нечто. Наврез байрам вары делал, что ли? Обязательно. Обязательно вары. Вары? Да. Не я партнер. Ашраш пширыдлер. Ашраш блисыз назовый. А мау наврез байрамнен бағыл дегиль, да? Ашраш наврез нен дегиль? А по-моему, бағылы. Ашраш не вағып пширыдлер, да, да білмейм. Наврез байрам олса не япарлинез? Түрлі-түрлі ашылар япардылер балам. Разны ашылар пішерділер. Чөберек олсын, не олсын. Компотылар. А так, ашырашын білмеймін, не вақыт пішерділер. Ашырашын білеймін. Бұна бізім хору, нас хору тұрділер, білесін? А бұл чи нелерден тек үнді жиярділерді. Балаған печкаларға фрунларға қоятылер, армытларын, алмаларын қапатырдылер, сабақ шығарыдылер, оларын ярып құрытырдылер, сон балки болы. Ашыншы көлі япмайлар. Оду ақылма бар. Анам, рамедлі қартанам өле құрытырды. Құрыны печкаларға қоятылер. Сіз ашыраш япарыңыз? Ашыраш қартанам пішірді, оны білейім. Үшіне Боғдай да қойлайлар, афтар да қойлайлар, құры қойлайлар, разды құрылардан заманы барды, яқшы құрылардан. Епсін бетмес япарды, а бетмесін наз япайлар, білмейім үшін. Бетмес білейсіз наз япарды, үзімінен япардылер. Сіз көрдіңіз насыл? Көрдім, япқанларын білмейім наз, ашадым, ашағаным білейім. Қартанымнар япарды. Вот хыш оғанда не япардыңыз, елбаш? Елбашта, ну, япардык. Обязательно пшырыдык фурунға япардылер, епсі пирохларын шилядын. Мүнем сен күнне өле бізде ехте баламыш. Балачықлар топлашырдыңыз? Балачықлар. Ама не вақыт вардык біз? По-моему, наврыз күнне вардык. Елбашқа? Елбашқа дегел. Бізім татар байрамы де, алыр дек, абле алачалар тікерділер де барып, неркезін қайырлар дек де, бізге өп ши берділер. Не айтырдыңыз? Ай, білмейім, ақылма ек бағам. Жомау, жомау, жоу, бах, башына кейіз, қау, бах. Ну, біз айтмаздық олар. Айтмадыңыз? Алыштаға өле ек деп бағам.
Уларн мен иштердим, но ногайлар экен, хайп екен улар. А бизге йок, а? Ногайлар. Жамал, жамал, жалбахын биз айтмастык. У нас такой разговор не был в Алуште. Йо, насыл йок эди. Мен бир 100 хартларын сораштырдым. А устал. Да. Ну, может быть, я, ама без вахта йок. Календа айтырдылар, календа. И бу жамал жалбах. Жалбахын билмейм. Мен иштмедим. Бизин вахта йок, демеште вел вахтларына бардыр. Билмейм бала. Дервиза. Йок, ахунда. Нас у той ларки чердял уж тогда. Кордон все? Кормедом. Рус вахтында не и фахтим. Немцы кунне улибал вам той лар кормедом. Ну, айтна сургун люк нас у того дал уж тогда. Ой, сургун люку айтма балам. Без мана. Ханда отородик, а вы больница варда шинчик? Больница там уже бунта бршите адларама. Аз барлар на отородик уже немцы хачхан сон безге вене вергендлер колхоз. Колхоза мана бу не вакту, ну ты им партизан варды да. Балдыр Ибраим. Не олганды. Мерм. Мер. Алыштан мер олганды. Неден партизанлықтан келіп. Да, анам оларын конторына уборщик чалышыр деді. Оннан бізге ене еверді тап женгтен евел олған еверімізге вергенді. Уч комната, бле узын коридор. Анда отырадык. Саат 4-тү. Кабадан 2 солдат кирди автоматларынын. Анан бизим жокудан уятты. О, нетти документлерин сорады. Де документи ваши. Анама бакса, анам биязды да. Фамилиясын бакса, тоже. Эпимиз Габой. Оба адам шашты, а кто вы, деді башта. Сонан, татары, деді. Татары деген сон, собирайтесь, деді. Собирай детей всех. Вот уақылма бар. Анам башлады, кроватларын дүштірмаға. Бізім уяттым, ларын дүштірей, нетей. Хандал кетежеклер бізім. Сон анам айтты, деді. У нас, мне мужа расстреляли, вот я осталась с 5 детьми. А куда нас ведете, деді. Ничего, хозяйка, ничего, собирайте, деда. Я борщил маданам. Бортан сон, деда, что-нибудь возьмите детям, деда. Без нас облики кидик урбаламызын. Я ведь майста сыжакте. Сон анам. Алып чыхардылар, ханда, вот. Ханда алып кеткенлерін білмейм, вот это вот. Мектеп янда топлады вас. Бізім базар тарапқа алып кеттілер. Базарна янда. Базарларынан да у тарапқа мектеп деген базар тарапқа андал кеттілер. Сона бізім ау ерде ташылып бақсақ халқылар толы түшелерінен. Анам сон бірден есіне барған офицеріне білмейін бізім қалдырды. Деген мен 5 балам бар. Чолмады, чуды надо сделать. Еч кішімізді құшырей, онда сағмақ керек. Сабақ. Сон анам айтқан. Дайте, я пойду хоть козочку отдам соседям. А, он закрыт в кладовке. И барып, абы бірдане одеял, йорған. Ечкімізін шу арада, кімге білмем, сатқан бір-екі капик вергеннер она. Ана оннен шықтық біз. И білейм, нас машина ішіне тұқтылар бізім. Ой, машинаның ішіне әблес қылдық етіміз. И вот, наверное, мында кесергендерлер да білмейм балам. Вагонларға тықтылар. Біз да түштік нас вагонға. Ичі сасы. Анасын, ақмыш шингенелерінен. Татарлар шингенелер. Біз білмейм, қаш семья.
Без татарлар дик. О, Хартана Харбаба сезинен. Улар башка, улар башка жерде отурду. Харбабам жокту мен Харбабам. Хартанам мен катчалар. А вот эвде не халыр эде? Эвде. Эрбиши халды. Китап бар. Эрбиши халды. Наасты эле. Бар. Китаплар. Китабы бар дит. Бар дит китаплар, конечно. Саутлар. Атам саутларымыз да бар дит. Нелерimiz да бар дит. Кроватларымыз да бар дит. Не дердилер. Сервантымыз барды, сауытларымыз барды, балам. Барды. Біз бөле бай яшамастык. Потому что анам балаларына қалды бабам. Бабам атылған сон, қалдық бізіне. Ну, все равно ашлық чекмедік, балам. Анам алар, не, хұру, пахла, хұру, агару сачардык. Кетерді дейішмеге. Кетерді, чөлге, чөлге дейшіп келерді. Ну, на қадар кетерді, 5-10 кило. Афрата кетерсе, бірші кетерсе, анамын. Ама бізім не бақта, о, ечкішігіміз бақты, балам. Ечкіміз 5 литра сүт верді, оның немсі офицеріне 1 литра сүт верді. Ер сабақ ал кетерді, да, аннан о, продукт алырды. Вермешіл олсын, макарон олсын, ана бір бұқан көтмейчік. Улешилер. Сон йолда не йолда бизим не вердилер. Ачардилер. Не вердилер билмейм. Ана мал бир капчи деварди, бир шилер алып ашатыр бирда. Билмейм. Бизим вообще бир ши йок деп алмагай. Сиз эпси сак калдыңыз. Эпми сак калдык. Вот анам бир өзү о салкызга келген сон кандай сизин кетирди? Булуңгур салкызына. Башта бизим чөллерге бир калкызга алып кетип 5-6 семьяны. Тап қырларын түбіне келдон дерділер анда. Бір ши ек балам. Не сауытымыз бар, не бір ши бар. Анда 5 кило он верді. Колхоз, колхозым не дешті. Чүкіндір колхозы де. Ол чүкіндірлерін анам кетірді да бірдане екеріне. Оларын янымыза да бірдане не яшарды немсе. Қаннан кеген білмем, кузнец. Вот вергенде бізге бір ескі нечік, әбілі чоғыншік кеді. Әбілі еке не қоярдық та, кірпіч та йоқты. Неден япылған, чамырдан япылған, әбілі тен екесе қоярдық, чөлден не кетірдің. Ағач та йоқты. Саман кетіріп яқардық та, онын пішірдің, ашаттық анам. Ау тен екесе де піте япардым әбілі. Анамның әптем кетерді неге. Чапалама, чүкіндір чапалама, а біз ау піте чікін, мен пішірдім оларға піте, тұз йоқ, бір ши йоқ балам. Сон анам бізім салхозға алып кетті, балабан көпшекілі арабасыне қойды, өзбек арабасыне, ешекінен тақыр-тұқыр-тақыр-тұқыр. Анда салхозға келген сон анам керді, уборщица чалышты, анан сон директорның янына прислуга чалышты, аннан кетірді бір ши чікілер ашатырды бізім. Эпміз үстетті, сақ қалдық о заман. Абілі семьялар неші, ау балабан не адам өлгенді, семьясынен көмеге адам өкті. Ау неде чалышқанда, директорының еміне чалышқанда, олардан қалған бірекі бір шығын кетірілді бізге, абілі-білі-білі болерді. Абы қадар шық өтмек верділі, қап-қара баламу да ағыр. Оны кетіріп, абілі кетіп, бізге бірер парша шық верілді анам, эпімізге. Ерлі адамлар насыл сізге бақарды? Яқшы деп алам. О заман мұна бізге, онда өзбеклер, анда білесің кім екен, абы Лилна Баттан неткен раскулачыны тажиклерді. Винагра, юзімнік де, біз бүтін юзімнік. Ама юзімге қатнағанлар, абылы бір түк юзім кетірмезділер, анда олсан ашайсың джейіп. Ама евде вермезділер, абы ешіклер. Даже абы қадар бір салқын шық үзім алдырмаздылер о заман. Адамлар чоқ өлділер бізім? Пек чоқ өлді. Пек чоқ өлді. Пек чоқ өлді. Семьялар нен өлді. Мен рахметлі қартанам өлгенім мана. Балабан бір қары деу. Абле абы қадар шық үшкін жей 5 семья пол несі топрақ түбі. Бір чувал шықсыне ятырды, бітілеп, ашылықтан нетіп өлді балам.
алып кетті көмділер сабақ орны ішіне сарып, бірді дұмба барды. Рәметлі қартанам, мұна бүгін ақыл мағыр. Ады насын? Айше. Айше деп, ұқаттар не қартты. Бүгін ақылмадыр, он ені үшіне ау, ятқан чувалын үстіне сардылар, көмділерді сабақ шақалар шығарып ашағандар балар. Өлі, ой, нелер көрмедік. Ужас, ужас. А Харбаба қартаналар олар? Олар ёқты қарты. Ёқты, да? Харбаба ёқты. Сізін айледен тек... Тек қартанам үшке барды, айше қартанам барды, да. Ода қатшыла мен яшарды. Бізнен яшаған олса анам өлдірмезді оны, бекем о заман. Қатшыла мен үшкен, қатшыла мен үшке қойырдылер үзімлікке, бұқалырды, бір өзі топырақлар сей атырды завалы. Малериядан, малериядан өлдік. Малерия, малерия ашылтан, біттен. Бір бит барды, бір бит барды. Нечін қатшалам дедім, нечін сашыларын кесмеді қартанам, біз бүтін мұна қайнарды. Ашылықтан ойды. Ужас, ужас, ужас. Вообще. Сіз анда мектепке бардыңыз? Мектепке сонымен бірінші сыныпқа дейіл, екінші сыныпқа бардым. Уже мен балабан баладым, екінші сыныпқа бардым. Мен 16 яшына, 17 яшына бітірдім, 7 сыныпым. Бұл Сталин өлгенде не олды? Ой, ақлардылер, епсі. Епсі ақлады балам, епсі ақлардылер. Мектепке құшқа аяғабым еқті бар маға. Оша біле, сағы ошаған дұрдане немсе ұжасы барды. Александр Александровичті. Дөрінші сұлыпқа оқырдым да, ау адам келіп, мені кеже каптилка, свет еқ, каптилка біле каптилка ашықнен, Менен барабар дерс апарды. Мен мектепке бармаздым. Идаретші қайтырды. Аха. Абле. Қоярдық немі ішіне яқы төкерділер. Мне фитіл апардық та. Аштуынен барабар келіп, 2 сағат менен дерс апарды о адам. Мен мектепке бармаздым. Аяғам, аяғабым еқті қышта. Аязды енді яғын аяқ бардық. Вот интересно, не үшін өледі башта? Бақ, женгтен соны қодар қиындықта, о адам келіп, менің занимация етерді. Сізде женгтен қайтты мұ бір кемсе, қысайларыңыз? Йоқ. Йоқ әді? Йоқ, мұна үмет емжем Ленинградқа дайым үште қайтқан де. А бізім йоқты, өпіміз яштықта. Бабам атылған соң кім қалды бізге өлечек? А дайы кем әді женгте? Адын асыл? Я дайым де. Габой яя? Йоқ, Афузов. Афузов яя. О, женгте, о, да кәсіледінің айтым, да мұна бүгін келді. О, сақал, да? Сақал. Да, бүгін келді женгте, ертес күні бізім алып шығарттылар. А, да, мұна ағам, Эсат ағам оларынен қалды да, анда бегаватқа түшті оларынен. Сайдені тетмеділер бізім. О заман, о, онында түшті, біз башқа ерге анамнан. Сон уже аннан о қашып келді бізге савхозға. Ағам. О заман қаш яшына деді? 15 яшына деді. Ага. Әлі алты сенесі насыл қатырлар сіз? 56? Біз қанда дек 56-да. Ферғанада дім да мен, да? 56-да, да. Да, Ферғанада едім мен. Ферғанада. Мен әвлендім. Қырымға істемедіңіз қайтмаға? 56 сенесі. Я кім алды қайтачақ болам? Нас қайтачақ дек. Қайтмаға істердік. Әркес істерді қайтмаға ма? Сіз қайтшынды елі қырымға келдіңіз? Мен мұна 2000... Қайтшынды екінші елі? 2001 елі келдім, да балам? 2001 елі келдім. Бұлар өрте келділер. Сіз милли әрекетте іштірақ еттіңіз, жоқ? Жоқ.
Сиз эсас Ферганда яшадыңыз? Эр вақыт. Чох вақыты. Да. Мен онда білесіне вақыт яшадым. В общем, 49-50 ел келгендік, да? Ферганаға. Анда евлендім мен, неде? Вановскиде, Алтарықта. Сон Ферганаға көрштігі біз. Анда евлендім. Аннан сон бірдан қайтқандік. Мен қайтқандым, бірдан бұлыңырға. Аннан сон келдім мен 50 елі, мында. 59-да келдім. Келдім Ферганаға. И все. Абле... Кочам чалышырды теске, грузчик чалышырды, разный рабочий. Мен о заман чалышмайдым. Сону борщица кергендым мне. Борщица чалыштым. Мен сетем бұл түркон язма от қыдырлес варғанда, сіз айтырдыңыз да? Шын көрдің мен. Тоқта бала мақалымайды қаран кесінді. Шол жәнеден ермақлары охырала дейір-дейір. Чықмыш ислам бүл-бүлері охырала дейір-дейір. Анам, екі құрылығын тока білейін балам. Тока бұл халда құлма. Ананыз насыл түркі ерларды сізді? Анам түркі ерлама вақыты бардым балам. Адварын дедейсіз, ек? Мен чоқ білейім түркілерін, татар түркілерін, мен әпсін білейім. Мен мақамларын, атларын, уже бейтлерін, бейтлерін білейім балам. Шын нас айтайым саға. Ауыштаулар насыл түркілерін? Ескі түркілерін, әпсін адларын неткенде ерларында, әпсіні не дейім, ақылыма. Ама бұл үшін айтып оламам саға. Нас түркілер... Варады, от тек ауыстаулар ерлайлар оле түркілер? Әбет варады, конечно варады. Мана дайым, рәметлі дайым ер вақыт. Не айтарды. Екі... Ақылма түшмес. Өз башыма олғанды, ерлайым. Адларын білейсіз? Нені? Пармақларын. Адларын білмейм татарча. Татарча білмейм балам. Білмейм татарча адларын. Ақбардақтың түркісін ерлайым. Ақбардақлар биязды. Оны білмеген аздыр, ендіктен сон балалар, кеген шенлікле яздыр. Ақбардақлар осып чықты, ақбардақ өзіп оны қоқлабақ. Бүкет ясап олардан көксіңізге алдатақ. Алдатақ? Алдатақ. Көксіңізге алдатақ. Екіде. Да. Амайыл ташырдыңыз? А? Амайыл. Но. Галстук. Амайыл, амайыл. Дуа. А, дуа, да. Дуа, еді, дуа, дуа. Дуа бар. Құран ішінен түгі дуа. Ташырды. Да не, он там столько своих сторонников. А бұл Ауштада, Ауштауларын сүргінілікте білесіз бір кемсен, ең? Башқалар не түштік та біз сәвсен сүргінілікте. Байырфларын кемін білесіз? Білмейм. Байырфларын неге мұна дайым айтырды постоянно. Оларын? Не знаю. Сіз айттыңыз да, башқа ерде яшағанда, анда байырфлар сізің янда яшады? О, Ауштада. Ауштада джинктен, вот, джинктен әвел, ол мен ақылма бар, анда яшады. Біз
Юхары Джами янда. Анда утордыңыз. А там а сиз ханда яшат? Юхары Джами янда. Ашары. Йо, башка ерде яшаганда. Юхары Джами янда дигиле. Ну, ханда. Ашханда. Вот. Только знаешь, если давать, то, конечно, можно. Потом идея же не раздавать. Вот, не важно. Троллейбусная остановка в Аташанчике. Анда тюбеге, иблер варды. А улица она мен білмейм үшін. Лячинерін төпесіне отырды. Вот нелерден. Алифлерден. Біраз баршыны отырды. Бізді енді төпеген, но там же енді яқынды. А біле аралықтан шығады жәмінге. Аннан сон ол ерде жәмінге ешіне сон полиция барды. Хаве, полиция, вот это вот. Аннан біз нелерден, даже мен білейм, Немсенкіне очередке тұрардық, өтмекке. А Фатажан қанда ана орды? Фатажан. Сатып алырдық. Фатажан сатып алырдық. Анан қаннан алырды білмейм. Алырды. Қаннан алырды. Белкі Васфи аға білмей, бізде Ауштада. Ауышта бізім халқын ярысы, шымды Донецк тарақта яшай. Ауышта олар. Ама оларын шымды адлары грек қойдылар. Ама олар бізім, бізім келер. Білі греклер пек чоқты ауыштаға. Олар шымды анда қой бар Константинополь. Олар әпсе анда яшайды. Бізге өзен бойы біз бүтін греклер яшарды. Но бұл яны греклер сізде яшарды. Нас яны греклер. А олар... Ауштаулы греклер. Урумлар еді. Рамей халқы. И бізде халды оларын вақыттан халды бөйіпсе әдетлер. Вот айтыңыз да, өсімліклерін адвары. Елбашылық айтыңыз, вот сіз. Білмей балым. Мен... Вот немсенің күнінің ақылыма білет бүзел. А джинктин эвел вот пик абле даже близиз мне халда халма. Бізім мне руслар отступать еткенде, мен анам мен ханда алып кетерді, мен анам білмейм. А балинсаға, по-моему, аяқларым ярадым, ёқса кулақларым алғырдым. Бізімкілер отступать етерділер. Балапан ұзын машиналар мен зенеткалар шилер. Бірдәне сіз шықты, бір солдат төпеге отыр. О, бір сіз шықты, кабинкадан да ау солдатын атты, не үшін атты білмейм. О, ұда ақылмы қалды. А вот дженк вақытылары бізім гонлюлер, олар чоқ кеттілер Ауыстадан. Чоқ адам әдейді. Ханда. Ну, вот немселерден. Чоқ кеттілер, кеттілер чоқ. Қатыштылар ау ғыжы қаппазың сойлары. Чорман. Чорманларын. А чорманны не айтырдылар, білесің? Он, оказывается, был это, русский разведчик. Онда үшіттім мен. Чорман русский разведчик, оказывается, был. Бар этот, гестапо. Оны мен үшіткендім, дайым қарысынан. Ода чоқ білерді. И мне птайтарды. Чорман, оказывается, был разведчиком. Учух адамларын даже аттырмаған. Ну, сізін бабаңызын кем атты? Бабам уже ғыжы қаппазын вақытын атылды. Чорман соң келді. Ғыжы қаппазын вақытына бабам атылды. О, чоқ, яшты, бетмеді, немселерінің күні чоқ өлімі. Асқал келмеген жез дейерім дейін қалқмам дейін. Бізім тақтан ендірдейлер ханлы да көлмек кездері дейін.
Gidik Osman Paşa bizim anda öldürür. Hav gidik Osman Paşa bizim anda öldürür. Pencereden kar geliyor, açıp baksam yer geliyor, açıp da baksam penceresin Osman Paşa can yaxşı da töküllərin hepsini bilərdi, yaxşı yığılardı. Amma şuna şey. Avdar oxaya bilmir. Avdar oxaya bas mənə. Çox sağ olun. Mən dans deyim, fotoqrafiya yapmaq.